Salie sa lang kreol ki nou bann gran dimoun inn donn nou e ki azordi nou lalang nasional. Kan nou koz lakiltir kreol, li inpe diferan parski nou tou kone ena enn linite extraordiner zordi dan Moris. Me nou tou kone ki exist bann diferan kominote dan Moris. E li normal, parski tou nou bann gran dimoun, mo redir li, inn vinn depi deor. Inn vinn depi Mozanbik, Madagaskar, inn vinn depi Lasinn, inn vinn depi Lenn, inn vinn depi Lafrans. Abe, lexistans de bann kominote inevitab. Parski tou sa bann gran dimoun la inn vini. Pena lontan sa. A lesel de listwar, pena lontan ki zot inn vini. Donk, nou rekonet osi sa larises de bann diferan kominote. Me toultan, nwit e zour, enn semenn apre enn semenn, nou travay a konsolidasion nou linite. Mo kontan osi, e la mo adres mwa spesifikman a bann artis ki fer nou loner det prezan e ki pou sante, fer lamizik, fer viv lakiltir kreol, lakiltir morisienn. Mo remersie zot, me mo kone zot remersie nou. Kifer? Parski sa ki fek arive Moris la, seki pe arive zordi isi, seki inn arive a lokazion eleksion e apre eleksion, se bann artis de Lil Moris inn gagn zot fierte, zot dignite. Li enn gran zafer sa. Nou konstrir lor la, tou bann artis de Moris, tou bann artis de bann diferan kominote, kapav kont lor mwa, kapav kont lor le dokter Ramgoolam. Resanti sa lazwa de viv ki nou touzour santi kan nou vinn dan bann festival parey Festival Internasional Kreol. Kone, kouma Paul inn dir, sa festival la, li depas de lwin enn kominote. Li selebre enn kiltir plis ki enn kominote. Biensir, se osi enn realite ki kiltir kreol, li indisosiab avek kominote kreol. Me, mo pe rapel, 18 an de sela, an 2006, kan mo ti Premie Minis, mo ti lans sa Festival Kreol la pou lapremier fwa. 2006. E mo pe rapel kouma Paul, kan li pe dir, mo pe rapel. Mo osi, mo ti pran elikopter, mo ti al lor some Le Morne. Mo osi, mo ti gete si pa trouv Madagaskar, me pa trouve. Me le bi sa festival la, se rasanble. Rasanble tout lapopilasion morisienn otour sa kiltir kreol la, ki sinboliz osi lakiltir morisienn. Kan nou koz kiltir kreol, ki nou pe koze? Nou pe koz lalang kreol. Nou pe koz lakwizinn kreol. Nou pe koz nou sega tipik. E nou pe koz osi artizana. Se sa kiltir kreol la ki rasanble nou bann Morisien. E se sa, se enn rises. Souvan dimoun pa realize. Ena pli boukou kiksoz ki rasanble nou, ki diviz nou. Me ena dimoun kontan zwe lor divizion, ou kapav sir, mwa e kamarad Paul, nou le rasanble bann Morisien. Parski sa kiltir kreol la, se enn rises sa. Li enn patrimwann, li nou idantite, li nou fierte. Se pou sa ki sa lane la mo trouv so tem se kreolite, bote, nou morisianism. Nou bizin de nouvo rasanble tou bann Morisien. Sa eleksion ki'nn pase la, le 10 novam, li'nn montre enn kiksoz. Se enn viktwar de linite nasional. Bann Morisien pa'nn rant dan sa latrap divize, koupe, transe. Zot pa'nn rant ladan. E mo pran langazman ki mo pou rasanble de nouvo tout lanasion morisienn. Pa enn seksion, tout lanasion morisienn otour nou drapo krwa trikolor. Se enn fierte pou nou sa. E mo dir li o e for, sa drapo nasional la, li drapo, li apartenir a tou le kominote, a tou Morisien so drapo sa. Li pa pou enn seksion sa. Nou finn trouve dan dernie eleksion kouma kan zot finn atak nou morisianism, zot inn rod fer divizion, tou bann kominote, tou, san eksepsion, inn marye pike pou montre zot ki nou pa aksepte diviz Morisien kont Morisien. Nou pa aksepte. Se pourkwa mo dir se laviktwar di morisianism. Viktwar de linite. Lepep morisien inn vote ek enn laraz pou montre ki nou pa pou aksepte divizion e pou nou bizin regagn nou liberte. Ou dir, nou ti pe dir enn deziem lindepandans. Ou krwar ena enn koinsidans? Mwa, mo dir pena koinsidans. Le 12 mars, nou gagn nou lindepandans, nou liberte. Le 12 novam, nou regagn nou liberte. E zordi, koinsidans, le 12 desam. Tou le trwa 12. Festival la, se enn lokazion pou selebre tou nou bann valer, lansam de nou bann valer de lakiltir kreol. E se bann valer, kouma mo dir, ki rasanble nou. Dayer, mo bizin dir zot, pou lapremier fwa ki nou fer louvertir, se premie fwa ki nou fer Festival Internasional Kreol isi, Le Morne. Mo fier ki nou swazir Le Morne, ki kamarad Richard inn swazir Le Morne. Parski non selman li klase kom patrimwann mondial de l'UNESCO an 2008, e 2008, enn long konba sa, hein, inn koumanse avan sa, inn kilmine an 2008. E nou pa bizin bliye listwar. Se enn listwar de rezistans de bann esklav maron ki'nn prefer zet zot lekor depi Le Morne. Zot kone zot pou al mor, zot prefer lamor ki res esklav e regagn dominer. Liberte, li pli inportan sa. E mo kontan ki dimoun inn konpran kan nou pe dir pandan kanpagn kifer liberte enn gran zafer sa. Se tou enn sakrifis de nou bann anset ki finn ed liber nou pei kont lesklav, kont bann dominer ki ti ena, e ki nou gagn nou liberte apre. Le Morne, se enn sinbol, se enn sinbol de larezistans kont dominasion. E zordi, enn koinsidans ankor, ki premie fonksion ofisiel kom Premie Minis e kamarad Paul kom Deputy Prime Minister, nou fer sa dan sa pei, dan sa plas anblematik ki Le Morne ete la. Li pa enn koinsidans sa. Le Morne finn temwagn sa lalit pou laliberte la e kapasite pou relev bann defi e avanse. Se pou sa ki nou ti dir ki nou bizin reliber nou pei depi kot nou ti arive. Kan ou finn konn ladversite, pena nanye konpare ek sa bann kreol maron, bann esklav maron ti pase. Me kan ou finn konn ladversite, kouma mo'nn kone, li donn ou enn rezilians, enn kapasite reziste. Se sa ki donn mwa ankor plis determinasion pou travay dan lintere nou pei, travay dan lintere tou Morisien, pou ki nou ansam, nou avanse. Fer ou enn kado, se pa enn batri, ou eskize. Ou kone enn batri. Sa osi ou konn zwe. Ofer par Zanan, bien sûr, qu'on applaudit bien, bien fort. Nou'nn tann bann mo tre, tre for: rezilians, perseverans, rezistans. Bann angazman tre, tre for an faver bann artis. Laplas ki Le Morne ena dan le gouvernman, laplas ki Le Morne ena dan leker nou bann invite. E se pa enn azar ki nou fer le lansman du Festival International Kreol isi zordi swar. Dan enn premie tan, le Premie Minis e le Vis-Premie Minis pou alim enn fe de kan e answit le minis Mahendra Gundia e le minis Richard Duval a zot tour pou alim deziem fe de kan. An Afrik, sa rapel nou le bosquet de l'initiation. On va initier nou sware sega ce soir. Dan sa vilaz mitik ki apel Le Morne.